Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daef Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, ghawqmya jeq pyeufnya-awr, ghawqmya jeq-anr dur-eu mae. Tiqjeq, jaqlaer, nyiq, miqdzaq, smr, ircuf, oeq, jmq diqtaq-awr tsaqtsov taq-eu jeq, ngaq, tserdov laer laef-eu cir, kof, yarmir khaqkhoeq, siq, uqyaer, yaef, ceuq, ngaq, aqgaf jav uir, 10, maeqlar, 11, sarjax dzaqtaq-eu. Teumirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer pyeuf-eu jeq hawr-eu dur-eu jeq, Jarlif yawoer lafkhoer khawf, yawshuif dmq lafkhoer khawf, ghawqmya tsanr-anr bofanr taq-euq mae. Teumirnae, ardanq bae-eu jeq-anr nae arsaq saq-eu jeq-anr keuvni haw-awr nae sharshawr geuf ma. Tiqjeq-aq, jaqlaer-anr dur-eu jeq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, jaqlaer-aq, aqyawf khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Jaqlaer bawluf-eu tersar-anr aqdui gaqnya khawf, aqgar nae oe-awr aqgeu paw ir-eu aqdui maqsiq nya-a. Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khoerlof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawshuif dmq-anr boftaq-euq, Yeqsur mq khoertav ghofdav le jir-awr nae, ghaqkhaer deuq hawr-eu zaqlanr deuq tiqgar taef-aer uiqler-awr jawr ngae, jaqpyuq ni jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav pawnae tersar mawrdov lef-awr, aqyawfmaf jawrluf-eu nymr nymr lan-aer tersar khoer mawrbyan lar-awr, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq oekhawq ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr toeqciv le ngae, yawqghaq navluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bitmr-eu lof-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer tiqcanr heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqsaqgeqlar-anr Miqyaer aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq-or, jaqlaer-anr ngaq-euq gharduq ngaeqdan-awq. Oeqpaw oeqtser luf jaqlaer bawanr laf-awr, shirtaq-euq ghawrmawr heudeuq bidaef lar-awq laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer dawq bif-eu mae laer, jaqlaer-anr aernaeq-awq laer aernaeq-awr dawq bibif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer-euq dawq-aq, jaqlaer saf hawr-eu yawsanr laer aer-eu dawq heu smr dawq-aq, aqyawf tiqdawq taef mae. Heu smr jeq tiqjeq-anr taef-aer ymq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-aq, miqdzaq-anr khawf dur-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 11, yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer, Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq aer-eu, Nawmaf iqbax noeqpov-eu garkawv bisiq bimawr-eu gharduq, ngar nawmaf-anr ircuf nae shawr naeq ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu Miqyaer-euq yawryaq Yeqsur-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer hawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf shawr naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ircuf mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu ircuf-anr dawr-eu tsawrhaq ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-euq ircuf-anr dawr-eu ghaq-euq lafkhoer-aq, daef-eu saflar bif-eu ircuf yaerdov le-eu ircuf irbyoe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bidaef taef-a. Yeqsur nae bif-eu ircuf khoer-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aermawf mae. Saeqghawv-euq bawq-iq ghae-eu arsaq saq-eu huiqdui dui-eu arnan khoernan-anr Yeqsur turlar-awr, tersar yawkhav-aer aer-eu, Ircuf khar maeq-euq tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf lawrgawv yaerdov le taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaga aermawf-eu mae. Aryamq teu yamq-anr keuvni, tsawrhaqzaq deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr tiqbyan ni maqya nya-a siq. Teungae, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr-awr gar mrluf-eu aryamq mae. Yeqsur gar mrluiv jir-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr nae, khoershawr mirtsaq hawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav jawr byan le-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer-eu, Yeqsur gar mrluiv jir-awr, mq khoertav ghofdav le-awr nae hawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawrle-euq mae. Teubaqda nae aqdui dawrcoeni ghae-eu nuima hawr-eu zifdan ni ghae-eu jan-eu jeq anr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqpae jiv urler-awq. Miqyaer aer-eu, Ircuf maeq-eu mirkhanq-anr ngar ircuf bif-awr, mirtsaq geugar lawrgawv bi yoerle ma. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khoertav ngar baoq shaevdav naeq-awr, ngar nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq jmq diq-awr tsaqtsov taq-eu jeq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqduimaf khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr, Kali-anr jan nar, yabuq ir nga laer siqnya lar-euq mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, ngar bi jawrle ma laer Miqyaer nae aertaq-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr Miqyaer ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr jmq diqtaq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae, jan-awr Yawsanr Miqyaer-anr khageuf ghaq-eu tsawrhaq maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer daef-awr, yawqha-euq lafkhoer jawrluf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lan-awr, kakhof arnan ngae nan keuvni jan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer Yawsanr Miqyaer lafkhoer jmq diqtaq-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav, Kali nae Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saevdav naeq ghaq-eu mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-anr hawr-eu aqyawfmaf-anr Kali-euq lafkhoer zifdan ni daefnya ni janrnaeq laf-eu ghaq-aq, Miqyaer mae. Miqyaer aqdui-anr tserdov-awr khaerghae naeqlaf-eu ghaq, Miqyaer aqyawf nae mae. Aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu gharduq jmq diq naeqlaf-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-awr, aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq caev taq-euq mae. Aqdui khoerlof-aer pyeuflar nyani laeqhmq taq-eu ghaq Miqyaer mae. Aqyawf khoerlof-aer mr-eu laer ghae-eu khoer, yawduq yawcir bawni aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer aqdui-anr bif lef-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, tserdov laer laef-eu cir mae. Aqdui-anr yawmuiq yawshawr ghaq nae tserdov taq-euq mirnae, tserdov taq-euq deuq-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Yeqsur aqdui-anr tserdov taq-euq guiqlanq aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu jeq-anr, aqsurghaq khawf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu laer maqya ghae-a. Aqdui-anr tserdov-euq khoerjeq garkawv dawqtawvluf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mae. Tserdov-euq khoer-aq, yawduq yawcir maqbaw-eu jeq maqngeur-a. Aqdir aqmar mae. Khoermirnae, aqyawf-aq, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer, aqdui aqyawf-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 9, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv aertaq-euq, Miqyaer-or, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav yarzir yif mae. Nawr nawq-euq tsawrhaq deuq khoertav yawtsaq yawdawr nae uvlanr-euq mae. Nawr-aq, yawtsaq yawdawr-anr gaq-awr, yawlaeq jeq-anr byae-eu mae. Khoer baqdanae, nawq-anr nawq-euq Miqyaer nae nawq-anr tserdov-awr, nawq-euq cawqdeuq-anr biftaq-euq laqkhaq caer-eu jeq, byankhar-eu ciqhuiq ciqmanr naeq-eu jeq, navmaqtser huiqdzaeq-eu ciqhuiq ciqmanr naeq-eu jeq, aqyawf nawq-anr bifnaeq-eu mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, yarkhaq dar-eu arnan gharduq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer bibuq-ir nya-eu garkawv hawr-eu, khaqyae-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer yakhaeq yakhav naeq-eu garkawv Miqyaer siqnya mae. Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur-euq garkawv hawr-eu, aqyawf-euq khoertav Miqyaer nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu baoq aqjox-aer saevdav naeq-eu garkawv nawmaf siqluf mae laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf yawqgar navluf-anr irdoe-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-awr, naef baoq uqmov jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-euq khoertav yamir khaqkhoeq lof-aer oe-awr dawqle-euq mae. Yeqsur ircuf shawr ghaq-awr, ircuf lafkhoer nae dovlar ngae, mqpanr lar-awr, aqyawf-euq khoertav gaq dawqle-euq gar, khoergar jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani yamawr-euq mae. Tersar khoer lafkhoer aer-eu, Heughaq ngar gaqdui dui-awr nuikhanr shir duidui-eu ma laer aer-eu tersar-anr, mq-anr nae gaqdov le gar yagaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Khaqyaer yaermaf jawrgar yawr-anr pyaeq ur ghae-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr pyaeq ur ghae ma. Arlawr lof-aer yawganr ganr laer daef-awr, khaqkhoeq lof-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni daef laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Siqjeq tiqjeq uqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 72 yawnyir 6, yawhuiq 72 yawnyir 6 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq ghaq daega-anr yaerle-euq uqyaer-anr durluf-ur. Mirtsaq-anr yaersaeq le-eu uqyaer-anr durluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq-aq, Hawrseq yawhuiq 14 yawnyir 5, yawhuiq 14 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, mirtsaq gui-awr kov duidui gar uqyaer yaersaeq naeqle-eu lof-aer, ngar Irsaqleqlav-anr hawma. Aqyawfmaf aryaev yaevlar-awr, Leqbaqnoq arbawr deuq lof-aer duqcir iqdan ni jav taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 1, yawhuiq 55 yawnyir 1 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq deuq ircuf jav gar lar-awq. Pyur maqanr-eu tsawrhaq deuq khawf, yeudzaq yeudawr lar-awq. Pyur maqanr-aer arpoeq maqbif nya khawf, aqgaf jav uir khawr-eu mawrner aqcoer yeudawr lar-awq. Dzaq-eu jeq maqngeur-eu gharduq nawmaf aqjeq mirnae pyur yawf ngaef-aer ymqjae te. Nawmaf-euq ghaqgar arpoeq uqma maqdaev gar aqjeq mirnae ymqjae cawv te. Ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, gardanr coeq-eu jeq-anr dzaq-awq. Kuir-eu jarmuiq nawmaf dzaq ngae, nawmaf-euq nuima tmqjawv ni jav taef-a. Naqbawr ciqmur-anr ngar jawrgar lar-awq. Daef-eu saflar yanya ni narhaq lar-awq. Mqmaq maqbyav yazir zif-eu dawqma sarjax ngar nawmaf naeq-aer dzaq ma. Daqbir-anr sarjax biftaq-euq guiqlanq ngar nawmaf-anr bif ma. Mirkhanq tsawrjeuq deuq-anr sheuqghae-eu baoq ngar aqyawf-anr bif-awr, aqyawf-anr ghoe-awr tsawrjeuq khoerdeuq-anr ngaq-euq baoq ngar bimawr-euq ma. Boermiq siqkhaq tsawrjeuq deuq-anr nawr dawq bif taef-a. Jeular ngae aqyawfmaf nawq-anr maqsiq nya khawf, nymq-mr nawr jawr paw caev ur laf taef-a. Irsaqleqlav-euq Muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ghaq khoerlof-aer pyeuflarni mrma laer aer-eu mae. Taqhuiq taqmanr-eu jeq khawr-eu yawshaef khanqsaer ngar nawmaf-anr bif ma. Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr nya paq-aer ghae ngae pov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu aryamq mae. Povmawr nya-eu aryamq-anr garmanr maqir kaq minav-aer kur-awq. Khaqyae-eu tsawrhaq deuq daefjeq daefkawv par-awr, nuinoeq parlar-awq. Maqnoeqpov maqnoeqpar-eu deuq noeqpov noeqpar lar-awr, Sanqpaq Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf-awr, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq bi khawf gaq-awq. Aqyawfmaf Miqyaer jawr paw ghoflar ngae, iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq taqbi dzeur-ir. Aryamq dzeur nar, yarkhaq dar-eu artiv-anr urler gar yanr-awq de. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq khawr-eu nawmaf-euq nuinoeq beugar-awr, ngaq-euq garma khawr-eu nawmaf-euq garma maqdur-a. Mq khawr-eu mir beugar-eu lof-aer, ngaq-euq nuinoeq khawr-eu ngaq-euq garma, nawmaf-euq nuinoeq khawr-eu garma navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaer khawr-eu uqyaer mqtav nae gale ngae, jaq-eu arsiq hawr-eu kar-eu arnuiv sanrle nyani arcuq aryaev bi yaevle-eu gharduq, mirtsaq-anr ircuf maqsaeq nyiq yaf ni maqghof davler khmq gar durni, ngaq-euq khaqmae-anr nae pyaeqdov lef-eu dawq khawf, ngar ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae kharkhaer-euq jeq maqmr luiv jir-euq khoerkeuvni, ngar jawrgar ngar yawf ngaef-aer maqghof davlar laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Tserjeq tiqjeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, miqdzaq miqlmr lof-aer dur-awr, maeqlar lof-aer khawf dur-eu mae. Yeqsur gar mrjir-awr, mq khoertav ghofdav le-awr tsernan byanlar ngae, zaqlanr deuq nymr tiq nymr-anr taef-aer uiqluf ngae, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq ghawqmyani aqyawfmaf-euq khoertav oeka luf gar yamawr-euq mae. Miqlmr-anr dur-eu maeqlar khoerdeuq, khoergar kharjawr-euq yawqghaq nav-euq khoertav toeqciv le-awr, yawqghaq navluf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer jawr ngae, mq khoertav-anr maqghof davler minav-aer sarjax aernaeq taq-euq jav-eu mae. Nawmaf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq ma ya-euq siq khoer-aq, tiqgar-iq taqdov-ir siq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr tiqgar-anr taef-aer jawr-awr dawqtawv siq. Ngaq Da nae nawmaf-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr maqya-euq khoerkeuvni dawqtawv siq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur nae yawmuiq-aer sarjax aernaeq taq-euq lof-aer, zaqlanr deuq khawf narhaq geuf-awr, tiqgar taef-aer uiqle-awr, guiqlanq sharsar-aer jawr-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf-eu tsernan byanlar ngae, Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer ya-euq mae. Khoerngae nan nae taf nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqyawfmaf-anr jan-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf-eu khoertav jawrluf mae. Yeqsur mirtsaq-anr tiqpov parya Kali ngae keuvni jawr-awr, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer mq khoertav-anr ghofdav ler-eu mae. Teungae nan taf nar, mirtsaq heu arsaq saq-eu mae. Teumirnae maqjan-eu deuq Miqyaer-anr pov nya ngae pov-awq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. daef kar naeq lar. Hawpir lar. Nawq-euq baoq huiq lar nae, uqjeq jar laer baw bi luiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.